Sweet Home Lysbutikken Ittunatsilu suleqatigalugit aallakaatsilerparput. Sunaana asanninneq piumasaqaatitaqanngitsoq. Imminut asaneq tassanngaanniillu aapparisamut piumasaqaatitaqanngitsumik asanninneq. Qanoruna piumasaqaatitalimmik asannittartugut, aammalu qanoq piumasaqaatitaqanngitsumik asannissinnaavugut? Unnummut tamanna sammissavarput, asanninneq piumasaqaatitaqanngitsoq. Illit aamma isummat assorujussuaraasiit tusarusupparput una apeqqut akillugu: Piumasaqaatitaqanngitsumik aappannut asannippit? Aappi naamimillu akilluta 1717-imut nassiullugu. SMS-ertullu akornanni aamma makitsissaagut. Tassani makitsinermi illit eqqorsinnaavat kavaajaq Ittunitsiminngaanniit, aammalu taanna illit kavaajaq angumoorsinnaavoq arnamoorsinnaalluniluunniit. Taannalu qalipaat illit nammineerlutit aamma aalajangersinnaallugu aappaluttuussanersoq immaqaluunniit qernertuussanersoq. Unnummut sammisassatsinnut aappariinneq immaqaluunniit asanninneq piumasaqaatitaqanngitsoq. Samminerani pulaartorissavara Malene Berthelsen, tikilluangaarit. Qujan. Qulequtatsinnut tunngatillugu, illit qanoruna aappaqartarnikuusimasutit siornatigut? Siornatigut aappaqarnerluttorujussuunikuuvunga, peqqinnanngitsorujussuarmik aappaqartariaaseqarlunga, taavalu kamaannerit initoorujorujussuusimallutik, namminiussuseqarsinnaatitaanani aapparinikuusara. Taava inatsiseqartittorujussuusimallugu, atortorujussuusimallugit tamakkua allasiussanngilatit, arnanut allanut qaninnguussanngilatit, imaluunniit allaqateqassanngilatit, allanut ajuutigisaqaqqusaanngilatit. Taakkua inatsisit ersinngitsut ataqqisorujorujussuullugit, pingaartittorujussuullugillu. Taava taakkua pingaartinneranni aappariinnerput inatsiseqangaarmat kiffaanngissuseqanngivilluni kamaassutissaqarpassuaqaannavittarlutalu, inatsisit taakkua maleruagassat initusimanermik. Taavalu assut aappariinnerput tassa peqqinnanngitsorujussuusimalluni. Ilinnut qanoq sunniuteqartarpa taamanikkut ulluinnarni taamatut aappaqariaaseqarlutit, inatsiserparpassuit taamaaqqusaanngilatit, taamaaqqusaanngilatit, ilinnut qanoq sunniuteqartarnikuua? Uannut qasunartarsimavoq, assut qasutittarsimavunga imminut, taavalu kamaassutissaqartuaannaavissimallunga aappakunnut. Kamaassutissaqarparpassuit sunngikkaluartorluunniit kamaatilersinnaasarlugu inatsisit taakkua maleruarneqarnersut misissortariaqaannavittarlugit. Taavalu kamaatsiinnavittariaqartarsimalluta. Taavami assersuutigalugu taakkua illit piumasaqaaterparpassuuppit saniatigut, ilaatigut immaqa ningarneq sangiannerluunniit ilussinnut aamma atorneqartarsimava? Assut ningarujussuartarsimavunga sakkortoorujussuarmik. Annilaangaannavittarlungalu ajortumik annersinneqarnissannik annilaangarusaaginnavittarsimallunga. Taava taamaammat malersuinnavittariaqarlugu misissuinnaavittariaqarlugu ilumut annersissuigaa imaluunniit tatiginarpaa, tatiginarpiit, tatiginnissinnaananga taakkua inatsisit ataqqigaarakkit. Imminut illersorniaannaavittariaqarlunga. Taakkua taamaanneri ilinnut nukippassuarnut atuisarsimavoq. Ilinnut soorlu qanoq inatsisit aamma ilinnut atortarsimavigit? Uannut uanga soorlu nammineerlunga inatsisit taakkua ataqqigakkit. Taava nammineq singatitserusuttarsimavunga allaat. Nalunnginnakku magteqalissallugu singatitsiguma. Taavalu magtitut atortorujussuusimagakkit taakkua inatsisit. Taava uanga aamma singasorujussuusarsimavunga inatsisit taakkua ataqqigaarakkit aamma nammineerlunga singasorujussuusarsimavunga inatsisit unioqqutitsisoqarpat aappariinnerup iluani. Taava allaaneq ajorluni suujunnaarsinneqariaannaalluni. Qujanarujussuaq unneqqarinninnut. Taakkua erniinnannguaq uterfigeqqissavagut. Massakkut takulaassavarput allamut saalaassaagut, Hansiukkukkut Aannguarlu. Aamma apeqqutinik qulinik tunisimavagut, taakkulu angutit isaanniit arnat, takulaariartigit. Arnat angutillu assigiinngitsorujussuupput. Angutit naartutitsisinnaapput. Arnat ilumissinnaapput, naartulersinnaapput, ernisinnaapput. Angutit saperluinnagaat. Immaqa arnat uttoqarput angutillu isoqarlutik. Takorloorsinnaanngilara. Silarsuaq arnaqanngitsoq. Assigiinnarpaat silarsuaq inoqanngitsoq. Tassanngaannaq arnaaruteriasaaraluarpat, immaqa uannut klonissagaluarpunga arnanngorlugu. Naluara, immaqa pitsaaneruvoq oqaaseq aninnagu, immaqaluunniit nammineq piginnarlugu eqqarsaatigiinnarukku oqarfiginngikkaluarlugu. Qanoq immaqa arlaliupput oqaqqusaannginnermut oqaasissarinngisaq arnanut. Immaqa una siulliusinnaavoq, pinnersarnerit tulluarinngilat. Taskit tulluarinngilat. Atisat pisiarisartakkatit akisuallaarput. Qanormaa. Assaa taamatorujuk ukioqalerpit? Asaarsuataassinnaavoq. Immaqa misilittagassat assigiinngitsut misilittassagaluarput, ivianngikka pinnguarsuaarlugit. Takkuat immaqa misissulaarlugit. Taavalu aamma. Qamani oqaatigisinnaanngilakka massakkut meeqqat tusarnaaraat. Arnat silarsuarmi naalagaapput. Arnat ornisinnaapput. Arnat aaqarujussuarsinnaapput uumaannarlutik. Arnat, ja, arnaqanngippat. Imminnut paarissapput. Nukittuffigisarpaa arnat aaqqissuillaqqittarami, eqqarsartaramik immaqa sukkanerulaartumik, aammalu tigussaanerusunik iliuusissanik takutitsisaramik, misigissutsiminnik annitsilluarsinnaanerusaramik, kiisalu asanninnertik takutilluarsinnaanerusaramikku. Arlalipparuinnaq nukittuffeqarput. Tassami soorunalimi inuttulli allatulli arnat tamarmik assigiinngiffeqarput aamma soorlu angutit tamarmik assigiinngiffeqarlutik. Arnaq naalagaaraq. Online spilli pausertissinnaanngilaq. Aaqaliivikkaangami isumallullaraangami. Toqungasarput. Maani toqoraasarput. Ihuu, qaagit, sutussavit, sorusuppit, qaagit, innaqatiginngilaq. Ammallutik oqaluuserinnissinnaasarput, kialaartumik, kialaassuseqarlutik. Hans Jukkumut Aannguamullu qujanarujorujussuaq. Malene, illit qanoq eqqarsarpit takullugit? Angutit, aasinaas angutit. Angutit silarsuaq mallarujorujussuuvoq ila. Ilaatigut imaannartarluni kaa ilissi sumiippisi, aajukua kaa initoruloorpugut. Assigiinnginnerunerpullu aamma assigiinngitsut. Imaattoq, taanna asanninnermut, asanninneq, imaattoq. Facebookikkut tassani allaqqaaqqaaravit assorujussuaq eqqarsaammerpunga. Tassanilu atuarakku eqqarsaammersimallunga. Taannalu allareerakku asanninneq piumasaqaatitaqanngitsoq, assoqutiumersimavara aamma maani eqqartussallutigu. Massakkut allatat atualaassavara. Siulleq ima allassimavutit. Aappannut inatsisiliorneq ajorpunga. Aappariinnerup iluani inatsisit naligiinnaasut atorneq ajorpakka. Taanna nassuialaarsinnaaviuk? Ja, tassani pivara inatsisit soorlu aappaqarluni allalereqqusaanngilaq. Imaluunniit angut asanninniaruni taamatut pissuseqartariaqarpoq. Aappaq imatut pissuseqartariaqarpoq, taamaanngikkunik aappaalluarsimanngilaq. Imaluunniit soorlu allaqateqaqqusaanngilaq, allaqateqarniaruni taava allalerisimavoq. Aappaq allanut qaningortarniaruni aappaanerluttuusimavoq tatiginarsinnaanngitsoq. Tamakku atorunnaarnikuuakka ullumikkut. Tassa taanna pillugu allassimavara. Taava aamma nangillugu allatat atualaassavara. Tassani asanninnera takutittarpara tunniuttarlugulu utertiffigineqarnissara naatsorsuutiginngivillugu. Taamaanniarpammi niueqatigiilermiilissaagut ima paasillugu aak imatunivakkit ima akinnga. Taanna qanoq nassuiarsinnaaviuk? Taanna nassuiarsinnaavara tassa taamatut isigisara asanninneq piumasaqaatertaqanngitsoq. Assersuutigalugu asanninnermik tunisiniaruma aappannut taavalu utaqqillugu tunineqarnissara uanga nammineerlunga. Taava niueqatigiinnermik isumaqalissooq noget for noget. Taava iluamik asanninnerusimanngilaq. Asanninneq uanga isumanni imaappoq asanninneq tassa nuannarinnilluni asanninnermik tunniussilluni, asanerarlugu piumasaqanngikkaluarluni asaneqarnissaminik. Takutittuaannarlugu asavakkit. Taavalu aappat ataasinnguamilluunniit allanngortinniarsimanngilat. Aapparisat qanoq innera tamaavia akueralugu aapparinissaa aalajangersimallugu. Qanoq isillutit tassunga pisimavit? Aallaqqaammut naapeqqaarakku ilisimareerpara taanna aapparisara massakkut tusartareerlugulu allalerisartuusoq. Taava inatsiserinikuusakka siuliani tassani aappaqarninni taakkua tamarmik unioqqutitserujussuarpai. Taavalu nangiartorujorujussuusimavunga aallaqqaammut. Kisiannilu nuannarisorujussuullugu asannilerujussuaqqallunga perusullugu, imatut perusullugu, soorlu piumalleraangama isigisinnaallugu, piumalleraangama eqissinnaallugu, piumalleraangama oqarfigisinnaallugu asallugu. Tassa taamatut asarusullugu, qanorikkaluarpalluunniit akuerisariaqarlugu, allat angutit perusunnginnakkit, tassa taanna perusukkakku. Taava allanngortikkusunngivillugu. Taamaattuunera tamaat asaannaavikkusullugu. Taava tassanngaanniit inatsisit unioqquteriasaarpakka asanninnerlu tunniussinnaalerlugu. Okay. Assorujussuaq taanna angivoq. Aamma ilissi isiginnaartut suli SMS-ersinnaavusi aamma isumarsi, assorujussuaq tusarusupparput. Tassanimi naammassiartuaarnitsinni aamma takuniassavarput qassimmita aappeerpat, qassimmita naameerpat, Malenalu aamma samminiassavarput. Tassanngaanniit ilanngutassiamut aamma saalaassaagut, massakkut Ivinnguaq takulaassavarput namminiivilluni akuutissartaqanngitsumik læbepomadeliortoq, takanna. Nalunngiliuk qanoq nammineq læbeliorneq ajornanngitsiginersoq? Uku atussavatit: lanolin 30 gram missaani, bivoks 2 gram missaani, mamassuseq, æterisk olie, kusernerit arfinillit, kiisalu igaaraq. Ima iliussaatit: Igaaraq sakkukitsumik kissaguk. Lanolin bivoksilu ikikkit arriitsumillu aalatillattaajutaa aatsillugit. Aareerpata igaaraq illuariaruk. Mamassusissaanillu akullugu uani atorpara pebermynte, æterisk olie. Illit nammineq mamassusissaa aalajangersinnaavat æterisk oliet atorlugit. Akoreerukku puussaanut kuiguk nillataartitsivimmullu ilillugu. 10-15 minutsit qaangiuppata læbe piariissaaq. Tassa ilua. Malene, aajuna ilinnut pulaarnini aamma tunissutissarput Ivinnguup læbepomaliaa. Qujanarujussuaq. Taannalu ingefærimi mamassuseqarpoq. Massakkut aamma pikinermiilaarallassaagut, massakkut atilersortariaatsimut saassaagut, tassani ilaqarpugut nunatsinni nunarsuarmioqataasumik atisaminik aamma isumaqartitsisumik aammalu atilersortartoq isumalinnik Kimmernap atisai takoriartigit, takanna. You know who you are, arms crossed by the exit. Kimmernaq, ulluinnarni atisat suut atortarpigit? Ulluinnarni soorlu makkua massakkut atorpakka, immaqa qernertut atisat atornerusarpakka taavalu allanngorneq ajortut atisat aamma iluartut pitsaasut pingaartittarpakka. Taavalu leggingseqarnerusarpunga immaqaluunniit imaattoqarput. Taava soorlu una kjolingajak kavaajaasaq atussallugu aamma iluarisarpara. Massakkut skuut ukua isersimatit atukkatit. Aa. Suut ukua? Ima Kuutsuarmi Canadami pisiarinikuusakka, ullut tamaviisa atortarpakka. Maani isersimatigaakka, ammit, puisit amii sapakkat. Taava tassa ila inuit ilaasa makkua soorlu eqqarsartarput perrusaasut. Kisianni uanga isumaga malillugu makku pitsaasut iluarpata ulluinnarsiutigalugit. Tassami atugassaapput tamakku. Taamaammat taakku atortuaannangajaavippakka. Ulluinnarni atisarisanni pisiniaraangami suna pingaartittarpiuk? Pitsaassuseq soorlu una merino ulliuvoq ila, ulli pitsaasoq. Taava soorlu unaluunniit peerukku. Una tuluara aamma anissagaangama ilaatigut atorsinnaasarpara soorlu pitsaassusaa una silkiuvoq. Taava una bomuldeq. Anileraangama una atortuaannangajaavippara sunorsuarluunniit tulluarama. Takissusaa aamma pikkunarnermut. Aamma qernertut atinerusarpakka. Makkua soorlu aamma kjolit takilaartut. Aamma iluarisorujussuusarpakka. Taava soorunalimi mikigama kimmeqarlunga iluarinerusarpakka. Uku anigaangama atortuaannangajaavippakka ila mikisuaraangama. Taava ukua kiilahit pingaartittarpakka, tassa unnuaq naallugu atorneqarsinnaagami, qasunani soorlu makkua ila unnuaq naallugu atorneqarsinnaanngillat. Suu. Kisianni soorlu tusarnaartitsissaguma immaqaluunniit arlaannik sussaguma. Atisinnaasarput. Taava soorlu assersuutigalugu uku atorpakka. Aha. Kimmikkaaqqatakkaanni taava soorlu uku taskip iluanut ikineqarsinnapput. Immaqaluunniit uunga kaasarfimmi haa ikeriarniaruk. Ai. Taava taakku qakatakkumut uku atiinnarlugit. Atillugit qularnartupilussuupput. Taava imatut ulluinnarni pinnersartorsuunngilanga aamma suliffinni atisat oqittut pitsaasut iluarnerusarmata. Kisianni anissagaangama pingaartittarpara soorlu pinnersaasersornissara, iverutit pinnersarnerlu. Kisianni makkua soorlu iverutit atornerusarpakka. Aajukua uku inuppassuit takoreerpaat Canadamiillunga pisiakka sølvit, kobberertallit, arnat inuusuttup eqalunnik sanaavi. Aamma aajukua aamma pinnersaasiortut Matthew Mathilde sanaavi kobberinik sanaak immikkuullarissut assorujussuaq taakku. Erligaakka. Nuannaralugillu. Taava soorlu ila pitsaassuseq pingaartikkakku taavalu immikkuullarissuseqarnissaa aamma aajuna sølvimik sanaaq, imaattoq. Tulukkap niaqua. Saanikua imaattorlugu. Ilaarlugu. Aatsaannguaq oqarpunga ila kamikka assuutaarpasissinnaapput soorlu persuarsiutit. Kisianni makkua aamma Kalaallisuinnarluni atugassaanngillat. Kusanarpoq ila qernertunik atorluni imaluunniit sunaluunniit kimmikkaaqarluni. Atortarpakka. Atisanik uteqqeriarutta. Aja. Aamma tusarnaartitsisarputit. Suu. Tusarnaartitsigaangavit atisat ukua atortakkatit suukkajuttarpat? Ila pingaartikkakku soorlu taamatut takutitsigaangat soorlu eqqaamajuminarnissaq atisat aamma qullinik qanoq isikkoqarpa atisat soorlu ukua ukiumut naggataamut tusarnaartitsinermut Katuami atornikuuara. Ila isigalugu qullinut aamma nuannerami. Suu. Taava soorlu aamma una marluk pingasoriarlugu atornikuuara. Aamma ilaatigut anissagaangama atisarpara imaattoq. Canadami pisiarinikuusara immaqa amiisut imaattoq. Atisarigaluarpaa kisianni taava ugguunartaatigut qileruserakku kimmikkaalerluni tassaantaa. Soorlu aamma aajuna sakkutuut pisiniarfianni pisiarinikuuara aamma tusarnaartitsigaangama marloriarlunga atornikuuara. Aa, soorlu Amerika feriagakku taamani kaaffalernikuuara. Aa. Kisianni soorlu tamakkua aamma atisanik qanoq oqariartuuteqarsinnaaneq. Taama pingaartippara. Suu. Taava massakkut taanna oqariartuutaa ila oqarnittut Amerika feriagakku. Imaattoq, assut takuinnarlugu soorlu sunaana ila. Suu. Sooruna. Tassami massakkut ila killiffia aamma aqutseriaasia ajoraluartumik tassunga pigami. Uanga isumaga malillugu ammasuusariaqarpugut, inuit allat nunarsuarmi allanut tikittut tikilluaqqusariaqarpagut. Taamatut ersillutik pissusilersornerat taavalu sorpassuit nunarsuaq kissakkiartornera ila Trumpikkut una soqutiginngilaa uffa aajuna nunarsuarput tassami ajutoornissaminut qanittoq iliuuseqanngikkutta massakkut pinngortitarput ataqqillugu eqqarsaatiginngikkutsigu. Kimmernamut qujanarujussuaq aammalu oqariartuutigisannut. Massakkut suli eqqaamallugu SMS-erfigisinnaagatsigut apeqqut akillugu. Taannalu aamma sammigumaaratsigu. Pulaartunut saaqqeriarutta, Malene, ilaatigut oqariartariaaseqarpoq imminut asaqqaartinnak asanninnermik siammarterisinnaanngilatit. Illit taanna qanoq isumaqarfigaajuk? Imminut asaqqaartinnak. Asanninneq allanut aamma siammartersinnaanngillat. Taanna oqariartuuvoq qanoq isumaqarfigiviuk? Isumaqarpunga tamatta arlaatigut imminut asareertugut. Kisianni inuunitsinni pingaartitagut allanngortittoortarpagut imminullu ajortumik pilertoorsinnaalluta. Taava isumaqarluta imminut asasimannginnatta taamaattugut. Taava isumaga malillugu imminut asagatta nerisittarpugut. Imminut asagatta uffartarpugut suut tamaat. Taava kinaluunniit asanninnermik tunniussisinnaavoq piumasaqaatitaqanngitsumik. Imaattoq, maannakkut illit taanna asanninnerit piumasaqaatitaqanngitsoq. Illit immaqa oqarluaannarutta illit nammineerlutit allanngoravit, angutaatit allanngornissaa suliarinagu illilli allanngoravit taanna naggataatigut angusimallugu asanninneq piumasaqaatitaqanngitsoq. Qanoruna ilioravit? Aallaqqaammut imminut suliarisimavunga. Inorsarujussualerama aappariinneq taanna siulleq. Inorsarujussualerama allaat annilaangaannaavittarlunga toqqissisimananga innartarlunga ulloq naasarpara soorlu ulloq naajartuaarnerani toqqissisimananga ulluni ajortortuaannaavillugu. Taava allanngortikkusullugu taanna suliarilerama paasiartuaarpara annilaanganerup piani inatsisit taakkua ataqqisorujussuanngorsimallugit. Imminut illersorniarlunga tamakkua inatsisit pilersittalersimallugit. Taavalu aqutsiniarsarinermik ataqqisorujussuanngorsimallugit inatsisit. Taavalu imatut paasillugu inatsisit taakkua uannut annersitsisinnaajunnaartitsiniarlunga atugarilersimallugit. Taava allanngortikkusullugu imminut misissulerpunga. Paasilerlugulu tassa ersinerup pianik taamatut aappaqartarsimallunga. Imminullu ilinniarusaalerpunga. Ersigisakkalu tamaasa misissorusaartalerlugit. Taannami ningartarnerit, ningartarsimanerit, taanna qanoq isillutit qaangersimaviuk? Imatut suli ningartarpunga ullumikkut. Nalinginnaasuummat misigissuseq nalinginnaasuugami akuerisassaq. Kisianni siuliani imaattoq ajattorniarsarisarsimagakku ningarusunngingaarama ersisorujussuanngortarlunga, ersiinnaavillunga pissuseqarujoortarsimallunga. Taava paasilerakku, okay, ningartussaavunga. Inuinnaagama ningarsinnaatitaavunga. Imaanngilaq ningarneq ajortuusoq. Misigissuseq ajortuunngilaq ningarneq. Akuerissuara tikilluaqqullugu. Kanngugissanngilara, qinngarissanngilara, kisianni ataqqissuara ningarneq. Misigissuseq ningarneq malugisariaqarpara ajattornaversaarlugu. Taava tassanngaanniit ningarnerluttarunnaarpunga, ningaraangamalu soorlu eqqissiivillunga nammineq qaangiukkiartuaartarpoq paasillugu. Okay. Qujan. Unami kingullertut arnammi immaqa nunatsinni aamma nunarsuatsinniluunniit arnarparpassuaqarpoq, aappariipparpassuaqarpoq aappariinnerluttunik. Taavalu taakkua piumasaqaaterparpassuarnik ilaatigut ulikkaarlutik. Taakkua qanoq oqarfigisinnaavigit? Oqarfigisinnaavakka ersinanngilaq ningarneq. Ajortuunngilaq ningarneq. Ajortuunngilaq ersineq. Taavalu kamannaversaarneq pisariaqanngilaq. Kamakkuit kamagit. Nuannaaruit nuannaarit. Ningaruit ningarit. Imminut misissoqqissaartuaannarit. Taavalu paaseqatigiinnissaq salliuttuaannaruk. Aappariinnermi paaseqatigiittuaannaraanni ingerlajuaannassooq asanninneq. Aporfeerarpassuit tamaasa qaangertuaannaavissuatit. Taavalu asanninneq piumasaqaatertaqanngitsoq tunniuttuaannarukku imaassinnaasoq aapparisat allalerisarunnaartoq. Allalerisartuusimapput. Ilaatigummi oqartoqartarpoq ila killilersuivallaaraanni suallaaraanni immaqa allaanngilaq killormut pigaluttuinnartoqartartoq. Immaqa taanna arlaatigut eqqarsaatigalugu oqarputit. Ja, soorlu assersuutigalugu illaqqusaanngikkaangatta illakusuunnaavilertarpugut illarniaannaavilerluta. Uffa illarusunngikkaluarluta tassa inerteqqutaammat. Taava assigiinnarpaa aamma soorlu pilerinarneruleraluttuinnartarpoq inatsiseqaraanni, taava pissanganarneruleraluttuinnarluni. Taavalu aamma ningarnaversaaraanni Ningaraluttuinnarlutik, kamakkaluttuinnarlutik, alligaluttuinnarlutik. Taava misigissutsit tamaasa tikilluaqqullugit akueralugit. Okay. Ii, pissanganaq, eqqartugarpullu aamma nuanneq. Kisianni massakkut allamut aamma saaqqilaassagut. Oqartoqartarpoq qamuuna qanoq inissisimanerput aamma angerlarsimaffitsinni takuneqarsinnaasartoq. Immaqa kisianni allanngorsaanerput takulaariartigu. Takanna. Maanna takussavarput inimik allanngorsaaneq Piorsaavik Nuuk suleqatigalugu. Jeg hedder Solveig. Jeg er 31, og det er min mand, Aqqalu, og min datter, Amalie. Ja. Sooruna saaffigigitsigut allanngorsartinissaanut? Jeg er gået i stå, altså med inspiration. Jeg mangler hjælp til at komme på plads og overskud. Taava angerlarsimaffinni suna attoqqusaanngivipparput? Min lampe. Ja. Ja. Okay. Tassa tummeraa qalipassinnaavarput sofalu nuullugu assiliatai nivinngartiterlugit pilerineqarmat makku aamma sukuaaritai inissitissallugit. Aamma taanna eqqaasarput fjernsynsborderi. Immaqa maanngaanniit aamma alakkarterilaassaagut suuteqarnerlusi. Suu. Tassa piorsaq taanna iiga ila una imaannara, pukkitsumik fjernsynsbordilimmik ima piorsaammik piseriarluta. Tassa soorlu iluatsissinnaassasoq. Taava atorluassaaq taanna iiga. Ja. Taamaaqqanera. Nice. Taava una sofa ila nuullugu. Maamut inga takuiu nunarsuaq. Aa, nunarsuaq, kaa. Hii. Kisianni tassa taanna una iikkap uuma imaannara. Taanna tassa unamminalaarniaruni. Ukua marluupput. Ja, puleritillugit. Ja. Uunga qeqqanut pisassavavut? Det tror jeg ikke, vi skal. Aamma aaju. Kisianni uku torrannerugama. Imigassaasivigat. Ai. Apa alarm. Oh my God. Oh. Nå ja. Det er sådan lidt. Men det er jo Aa, yllu. Ajunngilaq. Ilaasi. Nej, jeg står bare sådan lidt for sjov. Aa, Nina, torrak, ilumut. God idé. Isumassarsiatsialak. Ja. Taa assorsuaq taanna alutornaq. Wow. Wow. Nej. Gud, hvor er det fedt. Ja. Oh my God. Wow. Oj. Gud, hvor er det godt. God idé. Og sådan. Godt, du. Qujanarsuaq matuersaat atorsinnaagatsigu. Yay. Ja. Ja, godt, det er godt. Hvad tænker du? Hvad tænker I? God idé. Ja. Wow. Ej, hvor er det fedt. Ja. Ej, hvor er det fedt. Jeg er helt vild med det der. I fik den op. Det, at det kunne lade sig gøre, er jeg selv helt overrasket. Det er jo Nina, der bare sætter sig på. Ja. Det ser rigtig godt ud. Helt vildt. Ja. Fed idé. Tak til Piorsaavik og Mutti Show for at have hjulpet os. Qujan. Ja, uaguttaaq qujavugut angerlarsimaffissi atulaarsinnaagatsigu. Nuanneq. Ilumut aamma ilaa isumaqarpoq angerlarsimaffipput nammineerluta nuannarinissaa. Ilaa Malene? Tassanngaanniit massakkut aamma SMS-ersimasut qanoq amerlatigisut aappeersimanersut naameersimanersullu paasereerparput. Tassa taanna apeqqut akillugu illit asannippit aamma piumasaqaatitaqanngitsumik. Tassanilu angersimapput 78 procentii naameersimallutillu 22 procentii. Taanna assigiinnginnerujussuaq illit qanoq eqqarsaatersorfigiviuk? Eqqarsarpunga, ja, tamarmik paasinarput. Aamma ilaqarpugut aappariittut piumasaqaateqartorujussuullutik, inatsisaqartorujussuullutik, taavalu toqqissisimanarisaraat taamatut inatsisaqartorujussuullutik, aqunneqartorujussuullutik aappariillutik, aquttorujussuullutik imminnut. Toqqissisimanarisarpaat tassa inuit ilaasa. Taava aamma asanninneq piumasaqaatertaqanngitsoq aamma allatut paasineqarsinnaagami aamma. Ilumut. Tassanngaanniit aamma SMS-ertut akornanni makitsinikuuvugut. Tassanilu Ittunitsiminngaanniit Kavaajannattoq Arnaavoq, taannalu ateqarpoq Ulina Kleist Narsaq, Pilluarit kavaajartaarputit oqortorsuarmik. Illillu aalajangerumaarpat qanoq ittuussanersoq angissusaalu. Taava massakkut aamma aallakaatitsinerput tassunga naajartuaalerparput. Eqqaassuutigilaassavarput tulliani aallakaatitseqqissagatta sisamanngornermi, tassa imaappoq sisamanngorpat tulliani marsip qulingiluaani arfineq-pingasunut tulliani aallakaatitsissaagut. Malinamut pulaartunnut qujanarujussuaq maani isersimaqatigisinnaagamma, aammalu isiginnaartunut qujanarujussuaq, tamassi sapaatip akunnera naalluarniarisiuk unnussiorluarniarisilu. Qujanaq. Una aallakaatitassiaq piviusunngorpoq Sweet Home Lysbutikken Ittunetsilu suleqatigalugit.